We welcome i-judgment yase-Gauteng High Court egwebe umama uba kube ngafuna unika utata i-access emntwaneni. Sithi ngumzekelo omhleke lo nakubani na ocinga into yokubana uzawuvalela utata ofuna uba yi-part and parcel, utata o-responsible ofuna uba yinxalenye yobomi bomntwana, but because of whatever reason amvalele. Sithi ngaske inyani le court judgment ihambe ishunyelwe everywhere, bayibona abantu into yokubana ukusebenzisa umntwana as an excuse because you have an anger okanye an issue with your man engutata omntana iyakubeka ngapha kwezitixo etrongweni. Angake futhi ngaqhubeka le court ibe ngumzekelo this judgment yokubana naba mama bavalele abantwana okanye mhlambi otata from knowing the truth about abantwana, i-paternity yabantwana. Angayikhoti ngafumana just one person yenza umzekelo ngaye, because we say into bana men don't have an issue with raising abantwana engengobabo. Akungoku sakhuliswa ngotata abangasizaliyo kodwa mayaziwe nyani. That's all men are saying. Mandazi into bandondla umntwana outside igazi lam andizoba nangxaki naloo nto. Sithi ke this judgment it sets a tone kwidabi lethu lokubana otata abafuna uba responsible, otata abafuna ukondla abantwana babe yinxalenye yabo mabavunyelwe. You can't make men i-ATMs zabantwana, because men have emotions, men have feelings, men want to be part of bomba abantwana. And should you dare uba denial only because wena mhlamba uxolanga i-break up or whatever, le court ingumzekelo into yobana amadoda can take this matter and emva koko kudilwe ngawe. We welcome the judgment and we are happy as association.